metsas on mõnus olla ja metsas võib ju vaadata ja mõelda väga erinevate asjade üle. Võib-olla kui ma noore teadlasena alustasin, siis mind huvitasid sellised detailsemad mõõtmised, kuidas puud kasvavad, kui paksud need aastarõngad on, kui palju tal okkaid seal üleval küljes on ja kuidas need okkad tegutsevad. See minu suhtumine ja suhe metsaga on pigem läinud sellisest detailsest vaatlusest, kuidas taim elab või putukas toimetab. Ja selles suunas, et milline on metsa ja metsanduse koht siin Eesti maal ja meie linnaelanikule, kes loodusse harva satub. Ja metsaga ongi nii, et me mõnikord unustame ära, et mets on väga pikaealine ja metsas toimuvad kõik protsessid aeglaselt. Ja ei saa nii, et me nüüd täna teeme ühe otsuse, et selline mets on väärtuslik ja teine ei ole vähe väärtuslik ja siis tormame loodusse teda mõõtma ja muutma. Tegelikult on nii, et kui me küpsed männikud näiteks tänavu raiume, siis me peame mõtlema, et millal see mets kasvama hakkas. Ja see mets hakkas siin kasvama 1897. See tähendab tsaari ajal. Me raiume männikud, mis on kasvama pandud väga ammu. Ja ega siis mets tea, millised poliitilised võimud ja ajad on olnud, millal on just Eesti vaba olnud ja millal okkupeeritud. Mets on omasoodu kasvanud. Ja kõik need põlvkonnad metsamehi, kes on siis metsas toimetanud, need on oma panuse andnud, et see mets oleks väärtuslikum, kui võib-olla looduslikult kasvav mets. Minu meelest eestlane on väga rikas. Me võime küll kurta, et meie rahvaarv on väike ja juurdekas ka väike, aga tänu sellele, et meid nii vähe on meil inimese kohta nii palju metsa, meil on võimalus looduses toimetada, omada metsa, olla metsakasvataja, mis on ka kunst ja looming. Ja selles mõttes on eestlane rikas, olles siin Euroopa põhjapoolses erva peal ja me oleme palju rikkamad kui kuskil keskeurooplane, kelle palk võib suurem olla, aga looduses toimetamise võimalused on tunduvalt väiksemad.